Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, arumt'anipxsmawa Señor Jesucriston sutipar. Gloria a Dios. Yasta, ratukiw pasakipxtxtanxa yaqha phaxsiru. Mayo phaxsinqtanaya, 2 uru saraqata, 2 uru saraqata, 2 de mayo, ¿no? Ukhamaw tiemponakax jali. Ukhamax aka sábado willjta qhantatinxa, Diosaruwa muntan yuspagart'aña aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqina jikxataskasina. Diosaruy ukhamax yuspagart'añäni oración tuqi. Jila kullaka, jumax p'arxtawayxstaxa, aka alwatanx nayachika, Diosaru jumax makhatarakim. Ukhamaxa, Dios Awkiru yuspagart'awañäni. Señor Jesucristo, aka sábado willjta qhantatina, jumaru yuspagaransma, jumax mä kutimpis permitista aka radion jikxatasiñaxa, arunakama arsuñataki, qullan arunakama parlt'añataki, taqi ist'irinakaru. Especialmente khitinakatix aymara laxra parlt'asiripxi, uka jilanaka, kullakanaka, jupanakatakiw aka programax wakicht'ata. Ukhamax Dios Santo, jumaru wal yuspagarsma, mä alwatampis qhantatiyasipkista, ukhamaraki aka uraqxanxa yaqha phaxsirus irparantasipkista, taqi ukanakatwa jumaru yuspagaransma. Todavía graciamax utjaski, khuyapayasiñamax utjaski, taqi khitinakatix todavía janir jumar uñt'ktamxa, janir jumaru qhispiyirimat katuqapktam, jupanakatakix todavía utjaskiw graciamax tiempox. Pero aka graciamasti mä uruwa, aka punkux llawt'asiwayxani, qhispiyasiñ punkux llawintasxani, janipuniw utjxaniti jaqix warariskpas, jachaskpasa, qawqs killisiskpan, janipuniw utjxaniti qhispiyasiñax ni perdonas. Pero mientras jichhüru graciama utjkipana, tiempo utjkipana, todavía jumax diferente laxranakatha, diferente markanakana, diferentes medios uka tuqi, jumax todavía jawsaskta, jumax todavía ampar luqatataskta, jutxapxit nayaru taqi qarjatanaka, taqi juchampi jathintatanaka, nayawa samaraña almanakamaru churapxäma sasin todavía jumaxa jawsaskta. Ukampis Dios Santo, waljaniw rechazapxtam, juk'anikiwa jumar ist'irix. Aka alwatans Dios Santo, qawqha wawanakamas todavía ist'apxani, tal vez por primera vez machaq almanaka, jumax jupanakat amtt'asim. Ukhamaraki utji creyentenaka. Walja creyentenakawa aka tukuy tiemponakanx qarirxapxi. Waljaninakaw llaphirus tukxapxaraki. O Dios jupanakat amt'asim todavía. Janira uka qhispiyasiñ punkux llawt'askipana. Todavía juma jawsaskta. Gracias. Yuspagaratamay, qullan awki. Permit'itay ukhamax aka alwatanxa qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakam yatiyaña, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, aka medio utjkipana, aka glorioso evangelio, aka qhip qhipa mensaje arsutañapataki, Padre Santo. Ukham sasaw mayt'asma, yuspagarsma, bendist'am ukhamax taqi ist'irinakaru, machaq almanakas ist'apxchispa aka alwatanxa, jupanakarus chuymanakap qhanantam, Señor Jesús. Ukham sasawa mayt'asma, ukhamarak Dios taqi khitinakatix aka radionx irnaqt'apxi, jupanakarus bendist'arakim. Ukhamaw Dios jumar mayt'asiwaysma, yanapt'itay ukhamax aka alwatana. Aka maquinanaks jumaki apnaqt'am, aka qullan arunakamaxa suma qhana mistañapataki kawkha lugarkamay wakischi ukkhakama. Jesucristo santo sutimaru ukham sasa mayt'asma, ukhamäpan, ukhamäpan. Dios awkisay ukhamax bendischisphan aka alwatana, jilas kullakas, kunjamatixa pasiri sábado programanxa janiw akankayatanti, jan ukasti yaqha jilatasa, jilata Benedicto Valero, mä diácono, Tabernáculo del Señor Jesucristo jawkawjana, juparu jayt'awaytanxa Diosan arunakapa arst'añapataki, seguramente uka jilat tuqiwa jumanakax ist'apxarakpachata Diosan arunakapa, ukhamaxa taqi jumanakarux Diosax bendispan, ukhamaraki jilata Benedicto juparus Diosax bendicirakpan. Pasirix wiyaxt'askayatanwa departamento de Oruro, exactamente Machaqa marka, lugar, Maysk'a marka, ¿no? Machaqa marka, ukax Orurota más o menos mä hora, mä horampi wiyaxt'añataynawa. Jisa, ukhamaxa invit'istunwa jilata pastor Edgar Poma, jupanakaxa Oruro Machaqa marka ukkhanwa Diosarux sirvipxi. Jilata Bernal, hermana Victoria, juk'ampi jilanakampi, kullakanakampi, ukhamaraki waynas, tawaqus, wawanakas utjarakiwa, machaq almanakas ukhamaraki utji. Pasiri sabadonxa machaq almanakawa uma bautismo bautist'asipxarakixa, Oruro Machaqa marka ukawjana. Jupanakarusa arumt'awaraktan aka alwatanxa. Dios bendispan sasina. Diosaw jupanakaruxa arunakapampi almanakapana ch'amanchani, ajayunsti jiltayarakini, aka suma Diosana bendito arunakapampi. Ukhamax Diosay bendispan, taqpacha jilas kullakas, departamento de Oruro, lugar Machaqa marka ukawjana, khitinakatix Diosar sirvipxta, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa. Jilata Edgar Poma jupat qalltasina, hasta el último creyente. Ukhamarakiw ukawjarux purt'anipxi, Cochabamba, Sacaba, Sacaba ukawjatwa purt'anixa, mä qawqha Diosan wawanakapaxa p'iqt'ata, ukasti jilata Valdivia. Bueno, ukhamax arumt'araktanwa, jilata Valdivia, khitinakatix jupa chikax tantacht'asipxaraki, departamento de Cochabamba, Sacaba jawka lugarana. Jupanakarusa arumt'araktanwa, sarantasipkakim Señor Jesucristor sirvisa, kusisiñampi, ch'amampi, taqi chuymampi, aka qullana, aka tukuy tiempo mensajina, Ukhamax Dios bendispan jilata Valdivia, seguramente jumax aka alwatana ist'askarakpachätawa, Cochabamba, Sakawa jawka lugarana. Ukhamarakiw mayni jilanakax purt'anipxi Potosí, Potosí, departamento de Potosí. Yasta jupanakax qhichwa parlt'asirinakawa. Jilata Roger. Bueno, jupaxa mä ministro también. Diosax bendispan, jilata Roger. Jumas arumt'atarakïtawa aka alwatanxa, khitinakatix Potosí, Pocoata, jay ukham satat yaniw markapaxa, Pocoata, Potosí. Jay uka lugaranwa jupanakaxa, aka tukuy tiemponxa, aka qullan arunaka ist'apxarakitayna. Ukat jupanakax purintanipxixa pasirixa, Oruro markaru, ukhamax arumt'awaytanwa departamento de Potosí, Pocoata, jawka lugararu. Jilata Roger, taqi khitinakatix jupachika, ukawjanx Diosar sirvipxi, jupanakarus arumt'awaraktanwa aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Ukhamarakiw arumt'araktanxa, Sucre, Sucre, uka lugararu. Ukawjatx purintanirakiwa jilata Alejandro, jisa. Yasta jupax mä evangelistjam yasta irnaqataynaxa, uksana, aksana, yasta. Walpin jupax sartasixa, aka yusan arunakap yatiyasa, uksana, aksana. Inas urasax autota, inas urasax kayuki. Bueno, yuspagart'awaytan ukhamaxa jilata Alejandro. Jumax qhanañchaskikim aka arunaka. Parlaskakim aka qullan glorioso evangelio, aka mensaje apanita mä profeta tuqi. Aka tukuy tiempona. Diosaw jumar ch'amanchatam, Diosaw juk'ampi sabiduría churatam. Jumax seguramente aka alwatanxa ist'askarakpachätawa aka Radio Tercer Éxodo. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqixa arumt'atäpxtawa taqi, taqi khitinakatixa Potosí, Pocoata, jay uka lugaranxa ist'apxta. Dios jumanakaru bendispan, nayraqataru sarantasipkakim sasaw jumanakaru sanipxsma, jumanakan jinatama, hermano Lino. Diosay ukhamax bendispan, jach'an jach'apa. Ukhamasti, ukhamawa pasirixa, qamart'aniraktan yasta sábado y domingo. Departamento de Oruro ukawjana. Hermanos, ¿no? Jilas, kullakas, machaqa marka ukhana. Yasta jupanakax niyaw akax suxta maranaka ukawjanxa. Aka glorioso mensaje ukana Diosarux sirvisipkaraki. Mayampis, mayampis ukhamaxa arumt'tan jupanakaru, nayraqataru sarantasipkakim, sigan adelante. Dios bendispan. Ukhamaxa, akaxay mä suma yupaychäwi, mä q'uchu ukampi Diosar jak'acht'asirakiñäni, aka radiotpacha ukatwa Diosan arunakapa parlt'asipxarakiñäni. Ukhamaxa, jilata operador, a ver, mä q'uchu, mä q'uchu, Diosax q'uchunak taypin jakasirakixa. Diosay bendispan, akaxay mä suma yupaychäwi Diosaru. juparakiw yanapaskitu. Sumawa jupampi jakañaxa. Alaxpachankiw Jesusax wiñay kusiskaña markana. Nayarutuw jawsxitaspaxa, kusisitaw sarxirista. Akapachax qawqha sumaskpasa, kusisitaw jaytawayxirista. Jank'awastat jupax jutani, aka pachar taripiri, qhispiyatanakaparusti, wiñay kusisi churani. Alaxpachankiw Jesusax wiñay kusiskañ markana. Nayaruti jawsxitaspaxa, kusisisaw sarxirista. Aka pachax qawqha sumaspas, kusisisaw jayt'irista. Diosay bendispan uka suma yupaychawi q'uchuru. Taqi q'uchunakaxa Diosatakipuniw. Jisa, kunja sumas uka q'uchux, nayarutix jawsxitaspa, kusisitapuniw sarxirikta. Maski akapachax qawqha sumaskpas, kusisitaw jaytxirikta. Kamstasa jila kullaka. Jesucristona wilapampi jariqata Diosan wawanakapaxa, jay ukhamaw iyawsañampi q'ust'astanxa. Porque jiwasanakax pasajerokïtanu. Janiw aka uraqïkiti jiwasana wiñaya markasaxa. Janiw aka uraqïkiti. Aka uraqixa jachaña uraqiwa, ayquña uraqiwa, usuña uraqiwa. Aka uraqix uksas aksas ch'amakawa, jucha mayjtaki. Jay ukatwa Diosan wawanakapax, Diosar iyawsasax, ukham q'ust'astanxa. Aka uraqix temporal, temporal. Diosasti ofrecistuwa wiñay jakaña. Janiw aka janchiruti. Qillqatanakax siwa Diosan libropana. Primera de Corintios capítulo 15 ukanx siwa, janiw aka janchix wilas alaxpacharux mantkaniti. Aka janchixa laq'at lurt'ataw ukat laq'aruw kutt'xañapaxa. Pero aka janchi, aka cuerpo manqhankiw alma. Alma. Ukaw wali valorani Diosatakixa. Ukatwa Diosaxa aka pacharu jutatayna, uka almaru qhispiyiri, uka chhaqhata jiwañaru nukt'ata almaru qhispiyiriwa Diosax jutatayna. Ukatwa Segunda de Corintios ukan qillqatax jischistu, capítulo 4, últimos versículonakana, urut uruthaw aka janchix mirq'isi, Urut uruthaw aka janchix q'al thantstawayxi. Mä arunxa aka janchix yasta awkiptawayxi, taykaptawayxi, ajanunakas sip'thaptawayxi, ñik'utanakas, ch'iyar ñik'utanakas janq'ur tukuwayxi, ukhamaraki ch'amas yasta juk'at juk'at minuswakxi. Jay ukhamakiw aka janchix thanthasi, aka janchix mirq'isi, sasawa qillqatanakan qillqt'ata. Ukampisa aka mirq'isiri cuerpo manqhanwa yaqha cuerpo wakichasi. Ukasti satawa cuerpo celestial. Ukasti urut uruthawa waynatätaskaraki. Gloria a Dios, ukaw jach'a kusisiñaxa. Urut uruthawa Diosan wilapampi jariqata, Jesucriston wilapampi alata creyentenakanxa. Aunque aka janchis mirq'iskchi urut urutxa, jupanakanx aka janchi manqhanxa ukax machaqa cuerpo, machaqa jaqi, alman isipa, alman machaq isipa. Bueno, jichhürux almax aka mirq'i isimp isthapitawa, pero ukax yast thanthusiskiwa, mirq'iw tukuski. Pero jichhax Diosaxa wakichataynawa wawanakapataki mä machaq isir uñtata yaqha cuerpo, cuerpo celestial. Kunja kusisiñas. Uka cuerpox urut uruthawa waynatätaskaraki, tawaqtätaskaraki creyentenakanxa. Gloria churatäphan Diosaru. Janit kusiskta ukata, jila, kullaka? Aka cuerpox mä urux levitattawayxani laq'aru. Ukat jiwasax mistawayxañäni. Uka machaq cuerporu, uka celestial cuerporu mantarantawayxañäni. Ukampiwa aka uraqitx Diosan jak'aparu purxañäni. Kunja kusisiñas ukaxa. Walja creyentenakaw sarxapxi. Tanto jilanaka, kullakanaka, ukhamaraki, ¿por qué no?, waynanak, tawaqunaka, aka uraqitx partiwayxapxi. Yaqhipax 40 marani, 60 marani, ukkha maranak jakkasina. Jupanakax janiw jiwatäkit, jupanakax jakaskiwa. Jupanakax uka celestial cuerpon jikxatasipxi suxtïrpacha lugarana. Kunjamatixa Diosan profetapaxa sixa sexta dimensión, castellan laxrana. Uka suxtïrpach lugaran santonakax samart'asipki. Kusisit celestial cuerpon. Waynituk tawaqitaki. Ah, kunja kusisiñas. Ukax jan creeñjamaw waljaninakataki. Pero Diosankirinakaxa taqi chuymampiw aceptana, ukhamawa, ukhamawa qillqatanakaxa. Ukathawa Diosan arunakapax qillqt'ata libro de Tesalonicenses, apóstol Pablon cartapana, capítulo 4, verso 15, 16, 17, uka versiculonakan qillqt'ata. Kunapachatix Señor Jesucristox iglesiapa wilapampi alata creyentenaka iglesiap aptasir jutxanixa, payiri jutawipanxa, nayraqatax sepulturatu jakatatanipxani, Criston jiwxapxis uka creyentenakaw jaktanipxani. Jupanakaw nayraqatx sepulturanakat mistanipxani. Jesucristo pachpa kunjamatix jaktkanx uka pachpa cuerponi, ukar uñtata cuerpos glorificados. Celestial cuerpotxa yast jupanakax mä ch'ipxtanwa glorificado cuerporu mantxapxani, ukhamaw jakatatanxapxani machaq cuerponi, wiñay wiñay Cristomp jakxañataki. Jay ukhamaw Diosan libropan qillqt'ata, jila, kullaka. Ukatapï Señor Jesucristoxa Evangelio de Juan capítulo 11 verso 25 ukanx sixa. Khitinakatix nayar iyawsapkitu, jupanakax janiw jiwkaniti, más bien jupanakaxa jiwatäkasinsa jakasipkakiniw, kunalaykutix nayätwa jiwatanak taypit jakatatañasa, nayarakïtwa jakañasa, sasawa Señor Jesucristox jaytawayistu ukha suma promesa. Ukat creyentenakatakix janiw utjkit jiwañaxa. Creyentenakaxa jiwañatxa jakañaruw pasxapxi. Janit kusiskta, jila kullaka, uka suma musq'a wiñaya Diosan arunakapatxa? Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamasti aka alwatanxa Diosan arunakapawa parlt'asiwarakiñäni. Kunjamatix nayampixa pasiri programanakanx parlt'astan kunarus Diosax nayrïri jutawipan juti aka uraqiru. Niyaw jumanakarux uñacht'ayanipxsma versiculonaka, textonaka, qillqatanak liyt'anta. Diosaxa nayrïri jutawipana. Primera venida ukan Diosax jutataynawa, más que todo Israel, judío markaru apthapiri, judío markaru, Israel markaru qhispiyiri, jupanakaru jach'a bendicionanak churañataki. Diosax wali bendicionanak apt'ataw jutawayatayna. Ukampis wali jach'a llakisiñawa Diosan markapax uka tiempo, iglesias, creyentes, uka tiempo pastoranaka, sacerdotes, escribas, uka tiempo denominaciones, fariseos, saduceos, herodianos, jupanakaxa janiw uñt'añ puyirxapxataynati. Janiw jupanakaxa Mesiasaru, alaxpach Dios janchir tukt'ata juparuxa uñt'xapxataynati, ni katuqxapxataynasa, ni iyawsxapxataynasa. Jan ukax más bien antisasaw qalampi k'upjapxatayna, ajanunakapats thuskatapxatayna, sutichjapxatayna jumax supayan jiliripätaw, Beelzebú, príncipe de los demonios. Ve, jumax q'axat wawätaw. Jesús, jumax janiw nanakchik estudiktati. Janiw nanakjam jumax mistunktat mä jach'a estudios bíblicos ukat. Janiw uñt'apksmat khitisksta jumax carpinteron yuqap. Kunja llakiskayas. Kunja llakiskayas ukax. Munat amigo, munat jila. Entonces, nayrïri jutawipanxa, Señor Jesucristox janiw suma katuqatäkänti. Nayrïri jutawipanxa, mä juk'aninaka, ajllitanaka, jupanakakiw uñt'apxi, katuqapxi. De que Señor Jesucristo ukax jutatapa janchir tukt'asa como mä profeta, como hijo del hombre. Ukatwa muntan liyt'aña kunjamas mä warmi, mä warmi q'ala juchampi tukkhata. Según San Juan capítulo 4. Ukawjana, nayax liyt'aniwayaw aka alwatanxa parte importante. Ukampis jumanakaxa istuyrt'apxamay, uñakipapxam, liyikipapxam, q'alpach capítulo 4 de San Juan, Evangelio de Juan, ukanw parlaski. Jumax versículo 1 ukhatpach qalltäta, liyïta yasta taqpach versículonaka, pero nayax aka alwatanxa mä qawqha versículonakak liyt'aniwayä. Castellan arunxa akham sasaw si. Evangelio de Juan, capítulo 4. Ukatsti liyt'asiwayañäniwa, versículos 19, ukat nayraqataru. Dícele la mujer: Señor, paréceme que tú eres profeta. Kunja kusisiñas. Aka warmix: Tatay, jumax parece que mä profetätawa. Yasta aka warmixa, Jesús janchir tukt'ata, primera venida, nayrïri jutawipana, Samaria marka chiqpaskasina, Jacobon phuch'upataparu qunt'asi. Ukat aka warmitx uma mayi. Y aka warmisti yasta jichhax uñkatiwa Señor Jesucristoru. A ver, liyt'askakiñäni. Evangelio de Juan, capítulo 4, verso 19. Dícele la mujer: Señor, paréceme que tú eres profeta. Nuestros padres adoraron en este monte, y vosotros decís que en Jerusalén es el lugar donde es necesario adorar. Verso 21. Dícele Jesús: Mujer, créeme que la hora viene cuando ni en este monte ni en Jerusalén adoraréis al Padre. Vosotros adoráis lo que no sabéis. Nosotros adoramos lo que sabemos, porque la salvación viene de los judíos. Mas la hora viene, y ahora es, cuando los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad. Porque también el Padre tales adoradores busca que le adoren. Dios es espíritu, y los que le adoran en espíritu y en verdad es necesario que adoren. Gloria a Dios. Ukha suma musq'asti. Ukha suma jakañasti. Ukha suma jalkir umar uñtatasti, yusan arupasti. Ukha suma chhuyu t'ant'asti. Jisa. Yusan arupaxa fresco t'ant'a. Ukat mayawjanakanx sixa, Apocalipsis libroncha, maná escondido. Imantat t'ant'a. Jumax liyt'asktapï, qawqhap liyt'asktax aka textonaka. Aka tiempo pastores, aka tiempo teólogos, qawqhapï aka textonak liyt'asipkixa, pero janiw uñjañ puydipkiti. Kunjamatixa Diosana nayrïri jutawipana, primera venida uka tiemponxa, walja teólogos, walja creyentes, walja pastores, q'ala juykhuntatäpxänwa. Ciego. Janiw uñt'añ puedxapxänti alaxpacha akapacha lurt'iri Diosaxa janchir tukt'ata jutaskatapa uraqxaru. Jupanakaru qhispiyiri, jupanakaru salvación churiri, jupanakataki jach'a bendición apt'ata. A, jaqix uka tiemponxa. Khititas jumaxa sapxi. Janiw uñt'akusmati. Janiw jumax nanakchik estudiktati, janiw sutimaxa jach'a libronakan qillqatäkiti, janiw actanakankiti. Jumax mä carpinteron yuqapätawa. Mayninakax sapxan jumax supayan jiliripätaw, Beelzebú. Juk'aninakakiw aka warmjama. Aka mujer samaritana, Samariankiri q'ala juchan tukkhata, jucharu jalantata, aka warmimpi jikthapti. Pero aka warmisti ajllitanwa Dios tuqit, Diosan nayriri jutawipan Jesucristor uñt'añapataki, Jesucristor katuqañapataki chuymaparu qhispiripata. Aka warmjamax utjanwa también Diosan markap ajllit uka tiemponxa. Zacarías, ukapasparaki Elisabet. Jisa, ukax San Lucas libronwa uñsti, khitinakas katuqapxänxa. Ana, profetisa Ana. Jisa. Ukhamaraki San Juan capítulos 9 ukan mä juykhitux qullatäna, nayra churatäxana. Uka qullat juykhu uñt'xänxa khitïskänsa Jesús. Ukapasparaki estanque de Betesda ukan mä usutaw qullatänxa. Jupanakaw uñt'apxän, jupanakaw yupaychapxän, jupanakaw sirvipxänxa, porque jupanakäpxänwa ajllita uka uruna. Jupanakäpxänwa creyentes benditos, wali bendist'ata. Jupan nayranakapawa wali jach'a kusisiñanina. Jupanakaw uñjapxäna Diosax kunjamas visit'askäna nayriri jutawipan. María Magdalena, Susana, Juana, ukanaka uñsti Santa Biblianxa. Ciego Bartimeo. Amtastati ciego Bartimeo. Jupax qullt'ata jikxatasi. Jisa. Juk'aninakakïnwa Diosar katuqirix. Juk'aninakakïnwa Diosaru como mä profeta jutatapa, como hijo del hombre. Jupanakawa bendecitäna, qhispiyatäna uka tiemponxa. Pero mayoría iglesias, mayoría denominaciones, mayoría teólogos, mayoría sacerdotes, Anases y Caifases, jupanakasti totalmente juykhu. Aunque jupanakax suyapxänwa Diosaru, Mesiasaru. Y kunapachatix Diosax phuqhix arunakapxa, jupanakax rechazxapxänwa. Kunjamatixa pasir programanakanx liyt'antan, jumaw liyt'ata Evangelio de Mateo capítulo 23. Ukatapï Diosax jachawayänxa. Judionak uñtasinxa, Israel marka uñtasinxa, Jerusalén marka uñtasinxa, alaxpach Dios Awkix uka q'aya nayranakapat jachanaks wartawayi. Jupaxa Monte de las Olivas uka qullu patat uñti, Jerusalén, ukan jakirinakaru, iglesianakaru, denominacionanakaru, uka tiempo doctores de la ley, uka tiempo intérpretes de la ley, uka tiempo pastores, sacerdotes, Caifás, Anás, Taqpacha Israel judío markar uñti, Monte de las Olivas uka patat. Kunjam sachawayi? Kamsas arsuway Diosaxa? Mateo 23, versículos 24. Ukawjanxa siwa: Por tanto, he aquí yo envío a vosotros profetas, sabios, escribas, y de ellos a unos mataréis y crucificaréis, y a otros de ellos azotaréis en vuestras sinagogas, perseguiréis de ciudad en ciudad, para que venga sobre vosotros toda la sangre justa que ha sido derramado sobre la tierra, desde la sangre de Abel, el justo, hasta la sangre de Zacarías, hijo de Barechías, al cual matasteis entre el templo y el altar. Verso 36. De cierto os digo que todo esto vendrá sobre esta generación. Jerusalén, Jerusalén, que matas a los profetas y apedreas a los que son enviados a ti. ¿Cuántas veces quise juntar tus hijos como la gallina junta sus polluelos debajo de las alas, y no quisisteis, y no quisisteis, y no quisisteis? Kunja llakiskañas. Kunja jachkañas. Alaxpacha akapacha lurt'iri Diosax. Como jaqin yuqapa, como hijo del hombre, como profeta, Mesías. Nayrïri jutawipan juti uraqxaru. Markapa qhispiyiri. Nayrïr iglesiapa rikujt'asiri. Judío marka, Israel marka. Uka markawa, uka iglesiawa, uka tiempo creyentenakawa rechasi. Uka tiempo creyentenakawa sutichji. Diosax uka markaparux khithanipunirïtaynaw profetas. Uk liyt'awaytan akanx Mateos 23, versículo 34, ukat nayraqatarux. Akaxay nayax khithanipsmaw profetanaka. Wali Diosan arupat yatxatata, qillqirinaka. Pero jumanakasti mayninakaruxa qalampi k'upjapxta, mayninakaruxa jiwayapxta, mayninakaruxa tantachäwit tantachäwiru arkanaqapxta, markat markaru arkanaqapxta. Jay ukham jumanakaxa wil wartapxtax. Jumanakan amparanakamax wilamayjtakiwa. O aka uraqxanx santonakan wilapax wartata. Abel chachat qalltasina, hasta Zacarías, Barechías satan yuqapkama, santonakan wilapax wartataw. Khitinakas warti, pachpa Diosanktan sirinak. O kunja llakiskayas. Ukathaw Diosax si. Jerusalén, Jerusalén. Qawqha profetanaks jiwaytax. Akan siwa, Jerusalén, Jerusalén, que matas a los profetas y apedreas a los que son enviados a ti. Kamsis Diosaxa, nayrïri jutawipanxa, Jerusalén, judío marka, Israel marka, Jerusalén, profetanakar jiwayta. Judío Israel marka profetanakaru jiwayta, khithanitax nayax khithanktxa ukanakar arkanaqapxta, qalampi k'upjapxta. Nayax jumanakarux kunjamas mä wallpax chhiwchhinakapar chhiqap manqhar qhumant'asi, jay ukhamaw munayät jumanakarux qhumant'aña. Pero jumanakaxa janiw munapktati. No quisistéis. Rechazapxistawa. Thuskatapxistawa. Arkanaqapxistawa. Sutichjapxistawa. Janiw munapktati. Jumax ukxarux liyt'am. Mateo 23, versículo 38. Kamsis Diosaxa, jichhax siwa apanukt'awayxapxsmaw, tijt'awayxapxsmaw, jaytawayxapxsmaw. Utanakamax jichhax mä wasaräkaspas ukhamakïxaniw, jan Diosani, jan bendicionani, jan jakañani. O, kunja llakisiñasa. Jumanakax jichhaxa juykhu q'alala. O, kunja ukax llakiskayasa. Jay ukaw pasana Diosan nayriri jutawipanxa markapampi. Solamente como mujer samaritana juk'aninakakiw katuqapxi. Diosar katuqirinakast uka tiemponx kusisitäpxiwa, qhispiyatäpxiwa, usunakapats qullatäpxiwa, juykhükan ukanakas nayranchatawa, such'unakas jaktapxiwa, waliptapxiwa, k'umaraptapxiwa, jiwatanakas jaktapxarakiwa como Lázaro. O, ukaw bendicionanakax khitinakatix katuqki Diosar jupanakataki. Diosar katuqiristi juk'anikiwa. Munata jila, munata kullaka. Ukhamax Diosax nayriri jutawipanxa wali jach'a bendicionanak apt'ataw juti. Pero ukampisa mayoría uka bendicionanakx rechasi. Mayoriyawa wiñay jakañx rechasi. Mayoriyawa Diosarux qalampi k'upjapxi, crucificapxi, arkanaqapxi, sutichjapxi. Aunque Diosax khitaninwa profetas, sabios. Qillqatanakax liyt'awaytan aka alwatan. Taqiniwa arkanaqapxi, jiwayapxi Diosan khitatanakaparux. Ukaw nayriri Diosan jutawipanxa pasana. Como que jan Diosarux katuqxapxiti, ukatwa Diosax jichhaxa uka judíos Israel markarux primera esposapa, primera novia, Cristona esposapa, iglesia, Diosax apanukuwayxi. Ukatwa qillqatax sixa: "Aquí vuestra casa os es dejada desierta". Ukataphi Diosar rechasirinakax sufripxi, t'aqhisipxi. Ukatapï Diosaxa uka general Tito romano ukax, después de años 70 después de Jesucristo, aun templompach phichhantix, Jerusalén markar q'al muyuntix, ukat judionakar q'al tukkhix, mayninakarux jiwarayi, mayninakarusti prisionero apxaru q'ala, uksaru, aksaru. Janiw khitis jupanakat sintxatasirix utjkiti. Ni Diosas sintxataskxiti, porque Diosax siwa: Jumanakax janiw munapktati. No quisisteis. Jichhaxa antutnakxawayxapxsmaw, tijt'awayxapxsmaw, utanakamas yasta. Wasarar uñtata. Jani jakañani, jan bendicionani, jan Diosani. Kunja llakiskayasa. Jichhax ukatwa Diosaxa jiwasanakaru uñtaniwayi gentil marka tuqiru. Khitinakatix wali q'añu markäkayätan, pagano markäkayätan, uksaru Diosax uñtaniway. Ukat Diosaxa kunjamatix qallta qallta aru Génesis capítulo 3 ukanxa, o perdón, capítulo 2 ukan Diosax sixa: "No es bueno que el hombre esté solo. Le haré para él una ayuda idónea, una compañera, una novia, una esposa". Primer Adán jupataki. Chax Diosaxa, Señor Jesucristox payri Adanarakichixay, segundo Adán. Jumax liyt'atawa, Primera de Corintios capítulo 15, ukan jikxatas qillqt'ata. Señor Jesucristoxa payri Adanakaspas ukhamawa, segundo Adán. Entonces, janiw wakiskiti segundo Adán ukax sapakiñapa. Segundo Adán ukanx utjañaparakiwa, utjañaparakiwa mä ayuda idónea, utjañapaw mä novia, mä esposa, mä iglesia, segunda Eva. Ukatapï Diosax jiwasaru thaqtasistux gentil markaru. Jisa. Ukathawa primera iglesia, primera iglesia, primera novia. Hechos capítulos 2. Inaugurasiwayi 120 almanakampi, 120 personas. Ukanakaru Diosaxa qullana ajayup warxatani. Ukawa Jesucristona payiri jutawipataki, segunda venida ukataki wakichasiri markax. Jisa, jichhaxa mantañaniw parlt'asiña Diosana payiri kuti jutawipa aka uraqxaru. Ukhamax Diosax bendispan, jilas kullakas, uranakax yasta ratukiw takxatistu. Jutiri programanakanwa parlt'asiñanixa Diosana payiri kuti jutawipata. Niyawa amuyawaytan, niyawa entiendiwaytan. Diosana nayri kuti aka uraqiru jutawipatx. Kuns pasana, kunjams Diosax katuqäna, o perdón, kunjams Diosan markapax, creyentenakax, pastoranakas, teólogonakas uka tiemponx katuqapxänti. Janiwa, janiwa. Juk'aninakakiw Diosarux katuqapxäna. Juchan tukkhata, usun tukkhata, such'unaka, juykhunaka, ukanakaw katuqapxänxa. Lepran tukkhatanaka. Ukatapï Diosax sänx, nayax janiw jutkti suma jaqinak thaqhiri. Usutanakaw necesiti qullirxa. K'umaranakax janiw siwa. Kunjanusparkañas uka arunakaxa. Historiax ukapachpakiw repetisiski, ukapachpakiw repetisini, ukapachpakiw repetisi payiri Diosan jutawipatakixa. Bueno, jutir programanakanma mantañäni. Chax kunas pasani, kuns pasaski Diosan payiri kuti kutt'aniwipatakixa. Diosax ukhamax bendispan, jila kullaka, jumanakan jilatama, hermano Lino. Yuspagart'anipxsmawa Diosan arunakapa ist'apxatamata. Ukhamaxa arumt'araktan aka alwatanxa, taqpacha creyentes, jilas kullakas, khitinakatix tantachastan Tabernáculo del Señor Jesucristo aka zona Villa Huayna Potosí ukawjana. Arumanthisti yasta alwat alwat jiwasanakaxa purintxañäni Diosan utaparu, Diosar yupaychiri. Uka lugaran jiwasax manq't'asirakiñäni Diosan arunakapa. Umxatt'añäni suma chhuyu uma, jalkir uma. Ukasti aka tiempo qullan aru Dios tuqit apayanita mä profeta tuqi. Jisa. Diosax bendispan. Jay ukhamaw aka tiemponxa también suyantasktan. Taqi aka uraqpachana. Aka evangelio Diosana último arunakapax 10, o perdón, 30 jila laxranakaru traducita, 30 10 jila laxranakat aka uraqpachan. Inglés laxrats, francés laxrats, chino laxrats, chino mandarín sixaya uka laxrats, portugués laxrat. Jisa, qawqha laxranakas utji. Aka uraqpachan diferente markarakan. Qhichwa laxrats, aymara laxrats, aka glorioso evangeliox. Yasta k'uchut k'uchu, k'uchut k'uchu parlasiski. Mateos 24. Diosan arunakapaxa siwa. Qillqt'ata Evangelio de Mateo capítulo 24, versículos 14 ukanxa siwa: Será predicado este evangelio del reino en todo el mundo, por testimonio a todos los gentiles, a todas las naciones. Entonces vendrá el fin. Wakisiwa taqi taqi k'uchut k'uchu markat marka yasta aka uraqpacha nacionanak gentil markarux parlatañapa. Ukhamaw parlasiski. Yasta tukuyax ukxarux jutxaniw. Vendrá el fin. Bueno, Dios bendispan ukhamaxa. Jumanakan jilatama hermano Lino, askin ist'awapxtaxa sasaw saniwayapxsma y arumt'anipxaraksnawa taqi khitinakatixa aka Radio Tercer Éxodo ist'apxta. Jichhayp'u, jichhayp'u Radio Tercer Éxodo. Jumanakarux sanipxsmaw ist'asipkakim. Jilata David, ukhamaraki José Luis, yasta jupanakaw sarantayaskani. Programa Señor, oye mi canto. Tatay, q'ucht'atax ist'itaya. Bueno, uka programana yasta 7 chikatani arum urasata purintanipxaniwa Tabernáculo del Alto. Yasta mä coro, mä coro, yasta jupanakaw q'uchuntapxanixa, Diosar yupaychapxani. Diosax q'uchunak taypin jakasirakchix, ukhama jumaxan armasimti. Jichhayp'u, jichhayp'u, sábado tarde, ist'aña Radio Tercer Éxodo, 7 chikatani arum urasata, Señor, oye mi canto. Yasta. Ukampi ukhamax Diosaru q'uchunakampi kusisiñampi jak'acht'asirakiñäni. Diosay bendispan ukhamaxa. Kutiri sábado programkama Dios mediante. Diosampiki, Diosampiki, akaxay mä q'uchumpi tukt'aywayxtanwa. Diosampikiya. Tatitur uñjañ muntati, qullan kankañan sarnaqtati, chuyma mark'as uramaya, Tatitux kutaskiwa. Tatitur uñjañ muntat jutaski, Cristo qhispiyirisax jutaski. Santidadan sarnaqtat, ch'amapan confiastat, chuyma mark'as uramay jutaski. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk kutipan wakist'ataña. Sinti sumaniw gloriat kawkirti juk churista. Kunapachti jikxatas uñjaña. Yant'atañ jumax muntat jutaski. Jan sayt'asa uñch'ukim jutaski. Chuymamax kusisiniw Apu jutkan ukaxa. Iglesia payatawa jutaski. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk kutipan wakist'ataña. Sinti sumaniw gloriat kawkirti juk churista. Kunapachti jikxatas uñjaña. Juchat q'umachastati jutaski. Diosan phuqt'atatati jutaski. Chiqpach qhispiyirisax. Jatun q'uchun q'uchupxa. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk jutipan wakist'ataña. Sinti sumaniw gloria, kawkirti juchurista. Kunapasti jikxatas uñjaña. Chiqpach qhispiyatanakawa, alaxpacha punku chiqa mantapxani. Jan amuyt'asirinakasti, jaytanukutaw uñjasipxani, ukhakiwa jachapxani, kunja llakisiñakikani. Jach'a t'aqhisiñaniw jutipa, taqi jan qhispitanak taypipa. Jan amuyt'asirinak supayan k'arisiña. Musphi katjatapxaniw jutaski. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk jutipan wakist'ataña. Sinti sumaniw gloria, kawkirti juchurista. Kunapasti jikxatas uñjaña. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.